Tú no sabes inglés, no te enamores más nunca. Vito Manuel si no sabe inglés. Ay, es que tú no sabes inglés. What do you listen, motherfucker? You fucking English, motherfucker. International English, motherfucker. Motherfucker. Hacerlo en inglés como ves es ventaja. Ese acento te relaja. Monosílabos fáciles aunque no digan nada. Siempre encaja. Attention, listen to me como te doy la caja. 1, 2, 3, say ABC. Follow me, come on ladies, back with me. Let me break your ass because make it is English language. Are you hate me, miss? This is very easy. Como ves todo rima sin problema. Un buen productor y ya está terminado el tema. Frases estúpidas que transmitan sonceras y un corito arriba que se pegue donde quiera. Líricas groseras que en su texto destaquen. Kiss my ass, so wanna kill you motherfucker. Fuck you my enemy, suck my dick's vicious. Siempre funciona mientras sea puerco lo que dicen. Luego se rentan Ferraris y Mercedes. También se alquilan prendas, bling bling, Rolex y mujeres casi desnudas o en tangas. Violencia, droga, sexo y propaganda es la mayor demanda. Hay que pagar bien caro esos videos clips para que se rueden en Mish Music o en MTV. Yo no critico, al contrario lo vacilo y lo consumo, brother. Solo que no me sumo. Hacerlo en inglés como ves no es hacerlo. En español es sentir, es expresarlo. No hay razones para dejarlo. Mucho menos creo que esto sea motivo para dejar de hacerlo. Hacerlo en inglés como ves no es hacerlo. En español es sentir, es expresarlo. No hay razones para dejarlo. Mucho menos creo que esto sea motivo para dejar de hacerlo. Hacerlo en español es difícil. Las disqueras no se arriesgan, la economía está en crisis. Frivolismo, reina el facilismo. Y aunque tu sello sea único, ellos dicen que es lo mismo. Los medios de difusión, ignorancia pura. No se puede ser artista donde reina la incultura. Es una mezcla de racismo, materialismo y censura. ¿Será que los que ven la tele no están a mi altura? Veo mentes inseguras, fulas contra la escritura. Que no te quepa duda que lo que traigo es mi ayuda. Sobresaliente escritura para que practiques lectura. Promueven lo bailable hasta el punto que nos satura. Madrid, Sevilla, Zaragoza, Barcelona. Manténganse en la cuerda, no traicionen el idioma. Colombia, Puerto Rico, México, Argentina, Chile. Si los ves que se destiñen, por favor que no vacilen. Así que dile, no me compares con los yumas. Como ves falta recursos aunque sobre partitura. Impotencia no hay ninguna. Si ellos me parten con sus productores, yo los parto con mi pluma. Hacerlo en inglés como ves no es hacerlo. En español es sentir, es expresarlo. Y hay razones para dejarlo. Mucho menos creo que estos sean motivos para dejar de hacerlo. Hacerlo en inglés como ves no es hacerlo. En español es sentir, es expresarlo. Y hay razones para dejarlo. Mucho menos creo que estos sean motivos para dejar de hacerlo. Dejar de hacerlo. Óyeme, ni pensarlo. Aquí no se rinde nadie. No se rinde nadie, yo. Con tanto inglés Dale bola, ¿con tanto qué? con tanto inglés que tú sabes. Que tú sabías. Con tanto inglés que tú sabes. So much English you knew. Con tanto inglés Que tú sabías, ¿cómo? con tanto inglés no sabes. Do you know now right now, man? Decirme yes, bro. Ven, es que tú no sabes, que tú no sabes nada. ¿Ah, no? A ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Once again, yo nigga represent Soul Rebels. G-I-M-N-Y or my letters. Spell my name, my last name is Rodríguez. ¿Qué hacer ni qué hacer, viejo? Qué estúpido eres. ¿Te la comiste? Papelacero. Óyeme, viejo. ¿cómo la echa? Qué estúpido eres. Qué falta de ética. Sí, ¿no? No dejes llevarte tú por las fonéticas que en castellano. En castellano, bro, es donde está la estética. En español. Imagina, una canción que traducida al español diría: ¿Cómo? baila y salten todos los travestis. Y tú saltando al compás de la canción de todos los travestis. Chantajista. Para demostrarte que mi lengua es esta, Chantajista. que mi género es este, que estoy haciendo música, pese a quien le Pese, 100% seguro. en español, Seguro. pese a quien le pese, bro. Sí, claro que sí. 100%, bro. Ahí nomás. Ajá. Oye, Monine, ¿qué tal la China? Tú no sabes